كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар дара, масийтта шо ду зуда яло хилча, шо таро аьтто бу делахь, цхьанна йоӀ цӀа яло дӀадоьдуш дац. ХӀара ду аьлла кхин бахьана доцуш, бӀаьрг хилла теша, цхьана бозбунчалла лелийна хӀума ду теша, хӀун дича бакъ хьан дара аьлла. Бисмиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах ва Ӏала алихи ва сахьбихи ва ман табиӀахум би ихсанин ила явмиддин. Аллаху аӀлам, цунах дерг билггала и хӀун ду ала ца хаьа вайна. Делахь иза хила йиш ю, иза, бӀаьрг хила йиш ю. ГӀуллакх ца хилийта цхьа, цхьа бозбунчалла леладина, сихьр дина, хила йиш ю. ТӀаккха цундела, гур гӀолехь дерг, и болх бевзаш, и болх лелош волуш волу, нийса Ӏакъидат йолуш волу стагана тӀе а вахана, шен долуш долу хьал, дийцича гӀолехь хир ду цо. Хаттар дина волуш волу вешо. Валлаху аӀлам.